Adita talataniko ba chanchirimaniko donatna anga kan·dikgipa video-ko share ka·atenga. Aro ian na·simang screenshot-o niksona man·gen. Ua comment-na aganchakani ba taldapataniko on·a. Anga miksonge iako share ka·ata. Mandeni janggiara songregipa ong·a inemba an·ching agana gita man·gen. Maina mande a·gilsako dongkamna man·ja aro salsao sina gita nanga. A·gilsako atchiahon dikdiksao Isolni on·gimin sal somoiosan janggi tangna gita ama. Uni gimin Sastro an·chingna bang·a janapani ba agananiko mandeni janggini gimin on·aha. Jakob odhai 4 pod 14-ko an·ching poraina man·gen. Indiba na·simang knalniko uija, na·simangni janggi maia? Maina na·simang dikdiksana nike gimagipa guri. Da·o an·ching ia Sastroniko name man·chan nikna man·gen. Ibrirangna odhai 9 pod 27-ko an·ching poraina man·a. Aro changsa sichina uni ja·mano bichalko manderangna donahani gimin inemba agana. Mande sakantian sina gita nanga, maina Adam aro Hobaoni je man·rikrikgipa papan original sin-an mandeni ma·kringo gnangchim, ua papan mandeko siata. Mandeni be·en bimang adimusan, aro mandeni janggi Nokgipa Isolona re·anga. Uni gimin a·gilsako mandeni janggi tanganide dikdiksana nikaigipa guri gita chachong·a. Uni ortode mandera a·gilsako tangkamna man·ja, aro a·gilsako dongengon dikdiksana badiaba biapo dongenggipa gitasan mandeni janggide ong·aia. Gnigipao an·ching niatna man·gen. Gitrang 144 pod 4-o agana. Mandea rang·sitani biba gita uni salrang re·angenggipa salakkim gita ong·a. An·ching attam sal niangahode mandeni salakkimko ba shadow-ko nikna gita man·ja. Uandake ka·sine ka·sine attam sal niangahon mandeni jagringrang gimaa. Da·o rang·sitani bibakoba an·ching nikna gita man·a. Mandea rang·sitani biba gita inemba agana. Uni ortode iarangara dongkamgipa ong·ja, re·angna nanggipan ong·a, aro a·gilsako mandeni janggi tanganiba dikdiksana jedake salakkim ong·achim, ua gitasan ong·aia inemba an·ching iano nikna gita man·gen. Maina pilak be·en sam gita, aro uni pilak rasong samni bibal gita, sam sikrepa aro bibal ga·aka. Pitorni skanggipa chiti odhai 1 pod 24-o agana. Iano Pitorni chitiko niatgenchimode, Romni dambri a·song ba province-o donggipa songjinmani bebe ra·gipa Kristian atchi gital manderangna ua seaha. Chong·motan bebe ra·daldal ba katnap gital ba Kristoko ra·chak gital bebe ra·giparangna seaha inemba an·ching nikatna gita man·gen. Jemangan rimgitangako man·e ua dambri a·songrango songdonge bang·a neng·nikanirangko chagrongengachim, political issue ba social issue, discriminate ka·ani, sinjetani, sasonni bidingo, songsarni bidingo, manderangni uamangko chonnikani, iandakgipa janggi tanganiko uamangara srapengachim. Ia bebe ra·gipa dolna jemangan Kristoko ra·chakdaldal ong·achim, uandakgipa bebe ra·giparangna Pitorora chitiko seataha. Da·o iano niatna gita man·gen. Uan mandeni janggi tangani gimin iano seatengachim, aro uamangna dakgipa Isol Jehovako gisik ra·e janggi tangna gita mikrakatani kattarang ian ong·a. Maina pilak be·en sam gita, chong·motan mandeni janggi tanganiko iano miksonga. Sam gita inemba agana. Samrang jedake janggi tanga uamang dikdiksanasan ong·a, aro uni pilak rasong samni bibal gita inemba aganenga. Mandeni janggi tanganide samni bibal gitasan. Sam sikrepa aro bibal ga·aka ineba agantaienga. Iano mandeni janggini a·gilsako dongkamna man·gijani giminan ong·a. Aro an·ching niangkugenchimode nikna man·a. Ibrirangna odhai 13 pod 14-koba poraina man·a. Maina an·chingni iano dongkamgipa songjinma dongja, indiba ong·gnigipako am·a. Ua ong·gnigipade jringjrotna Isol baksa ong·anini gimin nisengsoaniko miksongenga. Aro ukosa Kristian bebe ra·giparang ba katnapgipa bebe ra·giparangara am·a. Iako miksongenga aro uan a·gilsako an·chingni janggi tanganide dongkamgipade ba baikamgipa dongkamgipa songjinma dongja. Iako miksonga, mandeni janggi tangani dikdiksana ong·a. Maina an·chingni songpangni salgio ineba aganenga. Songpangni ine aganengon an·chingni mandeni janggini neng·takram biap, jringjrotna neng·takram biapara salgiosa ong·a. Iako miksongenga. Aro unoni jokatgipa Gitel Jisu Kristoko an·ching nisengsoenga. Philippirangna odhai 3 pod 20-o Paul chitiko sea. Gitel Jisu Kristoko an·ching nisengsoenga ineba agana. Bebe ra·gipa sakantian, Kristoko ja·rikgipa sakantian, ua Gitel Kristo Jisuni re·baani ba uni jokatanina nisengsoenga. Jokatanina nisengsoenga ine aganengon, bebe ra·gipa sakantian jokako man·gimin ong·a. Indiba salsao Isol baksa jringjrotna dongkamna gita mande sakantian, bebe ra·gipa sakantian re·anggen aro ua salko nisengsoenga ineba Paulara Philippirangna chitiko seengachim. Da·o iano nang·ni sing·ani a·gilsako songregipa ine miksongengon ba iako aganengon mandeni dongkamna man·gijanian mesoka. Mandeni janggiara a·gilsako jringjrotna dongkamna man·ja. Aro uan mande a·gilsako dikdiksana re·bagipa janggi tangna Isolni on·gimin salo janggi tangna amaigipa a·gilsako dongkamna man·gijagipa aro dikdiksana songregipa gita chacha ong·aia ineba an·ching nikna ba Sastroni bako mesokaniko ma·sina man·a. Uni gimin ia kattarang baksa kan·dikgipa agan talataniko on·na namnika.